pagi, karena mau ka pergi kerja. Iye, nanti saya tanyai. Iye, pergi ka dulu, nah. Iye, hati-hati.